إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Kemudian pertanyaan selanjutnya, misal lagi sholat tapi malah batuk terus-menerus, apakah perlu mengulangi sholat? Enggak ya, jadi batuk tidak termasuk bagian dari yang membatalkan sholat. Kemudian kecuali kalau batuknya saking kencang sambil kentut, ya itu baru batal sholat. Wallahu ta'ala alam.